Abarai akorwe Kaunti ya Nyamira banyareko babako boli gwa bachamwele kwenekinga banyareko bagusira emerobelio iya nyareko bageko bekwa gose kwenekiwa amone chiserikali gose serikali liye Kaunti ya Nyamira abigo serikali enene bagukwana litikolia lera somo yega bogosira obwagachi bwe kanisa ya St Joseph Catholic Nyamira nigo abarai abo bigo banyareko babako irali bagelio na gotoma amagombo abo anene bochia ase engaya nyagosira omwe msiwe wodi ya nyamaye laije osiemo unyaraka bagagosiria obugima bwaye ewiki nyaraka bayigoeta ase omubasokano opara bwagati abali banyaraka bagoikira na somo yego iboigo no omwe msi anene bwe ward area ya township boigo unyaraka bagakwera libagelio nagwakera abamenyi biba ewodi ya ngambia mono ase okomobeka asa masabo chingaki alenge ase enyagitalio mosaki oito kurwe Kaunti ya Nyamira job mangi na mangemono. Ase omoyaga bogo changira ekanisa St Joseph Nyamira Catholic egotoka ime Kaunti ya Nyamira nigo abarai abaikira na ensemeyo una omo MCA o township Duke Masira omo MCA obogichora George Morara omo MCA obokeira Joel Ombongi nabo bisakorwa service mobunge onakuru town West Samuel Arama omo MCA o township Duke Masira nairali bagali abene kuirana linyasa mbya mono ase komokonya kurwase omubasokano omubebwe para oyo oirerete omo MCA onyamaya Elijah Osiemo gusiria obugima bwaye ina mubwete nyasa tu mira bono tena tata siritaga kutiga toraba kesana fa nkale I was in class 2 and I was the first born ye family only thing na wori nyasa nga mwana na nyorete tara kora na ndo muti nyasa nera aki ora ngide lakini nyasa karamboko kokukwaye fala saba keba litwe stware ngororo ari nichina atite gukonya ngumunyaro kuria soke mutuga kumutarira ta soke gali mutu that was when I got a dislocation okukwane kogatigana lakini bakoro na Robinas Makana kurwa senseme mubunge onakuru town West Samuel Arama mbairali bagali abene utuma amagombo gochia senkanya gosira Elijah Osiemo chukua fursa hii kupeleka wizara za rambirambi who lost his life recently. For those people, for those MCAs who also were with, I wish them quick recovery. Ntoma nyetenge familia yo minto Elijah Osiemo umweshimiwa ito otiekera korara nyasawe yamubwatisi esegeto njado gochasa menyibe wodi nyamaya kumusira ondebwensi oyorarwe kurwa senka ya Osiemo as obocholi bwekeroko bo MCA the late MCA Elijah Osiemo nabantu bali banyamaya gaki ekere kamura achego isaranza mokora great consideration abor murate byo mungnori na imura mobeke egela kineri abana bali mwate birengo mungnori nyasamu kunati gararia kinyegesa kukyo mwana olio mintosi mogete nene kandege konyalika na tonyole na mwana omukuru mukioria again kolege pindi kyo mwana mwabo abarai mbasaba gutwara obomo na gusira amagenderero elinde gukinia ekerengo gie Kaunti ya Nyamira. Honorable Samuel Arama has a goodwill towards the religious functions, educational functions, even including development functions. He is not in a competition on the West at the moment. Momo Sabere erinde anyare gotenena n'abantu baito banyamira egekora this is the right time agwenete koirani okoboko gocha nyomba boyuborwa esarwete Mheshimiwa Arama kwate kugani oku abantu baije meza binte bye bikorera abananchi muko ni boyo bona rende nganda abantu bananya kuiro mugakuria Ginko reporter ya Ndizi TV kurwa se Kaunti ya Nyamira Job Maangi